Je subscribe khainai rok free momo ma chanai. Hi everybody, haino hai lamsogo norokno ani tei kaisa kwtal vlog o. Tini hinkhe ang bo jaga thang tong, norok ta ani thumbnail nugwi no saimankha na, hinkhe specially ang tabuk thang tongo ani dolni dukano, hinkhe ang eko phai sokpaikha, norok o jaga nugwi saiman si tong hwnna, sinwi tong hwnna na, o jaga wngkha kaisa famous wngjak tabuk, hinkhe ang o jaga no phai sokpaijak, ani dol o jaga dukan rio, hinkhe momo dukan, hinkhe norok nukmankha na eko dukan ni bumung Cozy Spoon hinwi, hinkhe norok bo phai chaphai mano o jaga, hinkhe bini aro tamo tamo manthok swng nailaigana chwng. Aro tamo tamo manthok sagara kono. Ekdom pure traditional ko. Naidi awang bangwi rukmani pore uta sogwi chario. Bahai motom motom khai. Ang bagwi sokjak khai belai khe motom na. O ma, mane sana motom tong. Ngorok mutu man hang huk huk. Tei tamo tamo tong sagara ko. Tai tongo chicken pakora, veg pakora, special to chicken momo anoro. Je chanai rok borok to kaham khe sai mano, bahai taste rok. News bai baksa kha. Hingkhe oko tongo bahan mosdeng, tohan mosdeng. Chana muchungkhe chaphai mano norok. Hingkhe norok tei tamni lerwi tongba hai riba na dakti dakti khe phai chaphaidi oro. Eko ang dukanni bumung ri rikha Cozy Spoon hinwi. Norok oro phai chaphai mano, hingkhe oro kwbangma no items mano, hingkhe norok to bini khuktwi khwnai no tongkha na lama hingkhe eko jaga North Gate ni o jaga o dukan line no, hingkhe oro kwbangma manthogo. Kahama. Soi soi guriya. Soi soi guriya. Soi soi guriya. Chicken, pork. Norok uansuk tongkha na horni video tangwi salo phai hinwi. Actually ang puila sana pok thangkha mo video hwnkhe miya horni si do. Subscribe khe din sadi ani channel tongo. Yes, yes, sao. Tama. Channel ni bumung. Oh, Mr. and Mrs. Rupini family hinwi norok tuk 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 subscribe di hinwi no mannai. O jaga subscribe khainai rok free momo ma chanai. Acha. Onek offer kaham na. Kintu ma phunuknai. Ang subscribe khaijak ni. No chance. Chana muchungkhe chaphai mani ko nai ko momo. Oh my God. Oh my God po. Malik bile, oh my God, my God. Naila kabo, naila pha phati ya, nai. Kabo kaiya da, kaham kaham. Aswk naithok naithok. Aswk naithok naithok, norok chana muchungya da, chaphai bai di. Je chanai rok, tai buini oro chana muchungya kho. Je chaya rok to, chayo. Baksa khai to phutani, chayo. Je chana rok chama charo chaphai di. Abon ta, abon ta, abon ta. Naila, aswk om hai kothok kothok, kaham kaham to tonga. Eko. Norokno phunukgani menu o tamo tamo tong, khe eko price rok bwswk norok nai tongdi. Oro full details swijak tongo do, ang aswk sana nangglak. Khe norok nugwi mankha na. Khe tabuk hwnkhe chwng kisa cha nwnglaigana hinwi sarik jora, sariphango hwnkhe cha nwngma loi lemon tea. Hwnkhe lemon tea hwnkhe ang belai thokjago. Hwnkhe haini bagwi kisa nwnglaigrana hinwi bobo swnamwi rikha, hwnkhe tabuk nwng nalaigana. Ba cha nwngna gana eko. Cha, lemon tea. Belai kheno motom kha. Bini dukan haimani tamo chana hin sungo khe ba. Hwnkhe ang bo mai chai hai drom khe aswk khothe ang khe ba. Lemon tea khaiwi khani din sakha ta. Ang khe lemon tea bai chicken pokora nalaikha ta chwng yango. Khe naidi lemon tea hwnkhe motom. Cha da thoka sakhe dei. Bahai wngjakha cha. Nwng cha nwngmani. Bahai motom kha. Mo motom. Cha bai nwngnai hinwi chicken pokora khailaima se. Hwnkhe customer rok tongmwla haini bagwi customer no swkang riwi se chwng hwnkhe cha se nwng paikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chicken pokora chalaisinai ta. Haino hai norokno Cozy Spoon ni menu phunugwi tongo. Hwnkhe norok kaham khe naina di eko, norok bo oro phai chaphailai di, belai kheno kothok manthogo. Hwnkhe tini ani vlog bo aswk jora no wngsinai. Bye bye.